Aloha kākou. A i kēia manawa ke, ke nānā nei kākou i ka haʻawina ʻekolu kaha ʻelua. Yeah. A aia ma ka ʻaoʻao 20 a kūmāono, 20 kūmāhiku. Yeah. Um, 20 kūmāwalu. Okay, so, ʻōlelo kēia ma ka ʻaoʻao 20 kūmāwalu. Please find out the difference between these two pages. Okay? ʻO, ʻo ia kēia kiʻi nei. Okay? Uh, aia kēia ma kēia ʻaoʻao kekahi. He aha ka ʻokoʻa o kēia mau kiʻi ʻelua? Okay? So, uh, aia ka ʻokoʻa ma ka lālani ʻekahi a me ka lālani ʻekolu. Hiki nō? So, ke nānā kākou i kēia relay, um, ʻo kēia mea ma ka lālani ʻelima a puka mai ma ka lālani ʻekolu, he ʻuʻoki puni uila kēlā. Yeah, that's a switch. Okay? But nānā i kēia laina ma ʻaneʻi, hiki iā ia ke neʻe a pili i kēia mea nei. Hiki nō? So, aia nō i ka ʻā ʻana a me ka pio ʻana o kēia ʻuʻoki puni uila. No laila, um, ma ka mea hema, Na, na kēia mea nei, ʻeā, e komo i loko o kēia, uh, e komo ana i loko o kēia inverter, ʻeā, a ma kēia ʻāʻohiʻohi, e komo ana ka ʻole i loko o kēia inverter ma, ma ka lālani 17, a puka mai ka ʻekahi mai ka 16, a e hoʻoholo ana kēlā ʻekahi i ka holo o kēia relay. A ma mua ua lohe kākou i kekahi kani. ʻEā? Okay. No laila, e, e holo ana nā huila ʻoiai aia ma ka lālani ʻekahi. Okay? Akā, uh, ma hope o kēlā, makemake lākou iā kākou e hoʻoneʻe i nā uh, uea o ka ʻenekini a i ka lālani ʻekolu. ʻEā? A inā pēlā, ua pili kēlā i kēia ʻuʻoki puni uila a me kēia ʻuʻoki puni uila. Yeah? No laila, e, e aha ana? Hiki nō? No laila, ua, ua hana wau pēlā uh, ma kēia mea nei. Yeah. Aia ma ka lālani uh, ʻekahi. Hiki nō? A laila, e, e hoʻokomo ana wau i ka uila a ʻaʻohe holo, akā ke kau wau i koʻu manamana lima ma luna o ka hāmeʻa ʻike mālamalama, holo nā huila ʻelua. Hiki nō? A laila, e, e hoʻoneʻe ana wau, a Ua, ua huki wau i ka uila. A e hoʻoneʻe ana wau i kēia mau mea i ka lālani ʻekolu, e like me ke kiʻi helu ʻelua, a he holo nā huila. A ke ho, kau wau i koʻu manamana lima ma luna o ka hāmeʻa ʻike mālamalama, oh, a, ʻaʻohe mea, ʻoia, ua poina wau e hoʻokomo i ka uila ʻehā kiko ʻilima anakahi. No laila, e, e hoʻokomo ana wau i kēlā. Now, ke kau wau i koʻu manamana lima ma luna o ka i, hāmeʻa ʻike mālamalama, kū kēlā huila. A no laila, ua lilo ka hāmeʻa uh, ʻike mālamalama i ʻāʻohiʻohi e hoʻokomo ana i ka uh, ʻole ma kēia mea a puka mai ana ka ʻekahi, akā, pio kēlā. Yeah? So, ke, ke hoʻoneʻe kākou i ka ʻekahi, E, e holo ana ka huila ke loaʻa ka, ka malu. A laila, inā aia ma ka lālani ʻekolu, e holo ana a na ka malu e hoʻopio i kēlā mea. Hiki nō? No laila, mai poina ʻoukou e hana pēlā. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.